Urwego rw'umukuru w'igihugu ni urwego rwatezwa kuba akarorero, ni urwego rwategerezwa gutanga intumbero nziza mu bijanye no kubahiriza amategeko, mu bijanye no gucungera amatungo ya leta. Birababaje kandi biranatangaje ingene haba ubunyonyezi ku mafaranga y'igihugu bigakorwa n'abakorera inzego z'umukuru w'igihugu, kandi ntihagire ico binona, maze bagaheza bakaca bakoresha ubutungane mu gucurika amategeko no gutoteza kumbure bamwe mu bakora muri urwo rwego. Ikindi naco ntivyumvikana ingene uwo mufasoni yotumwa ko n'urwego rujejwe gutohoza, urwego rw'inyamiramabi, urwego rw'ubushikirizamanza bariko bamubaza ku bijanye n'ubunyonyezi bwabaye muri ico gisata, hama ngo asubire abazwe ingene yubahuse kuza kuvuga ivyabaye ngo ataronse uruhusha rw'umukoresha. Ubundi umuntu iyo yarengutse imbere y'ubutungane, yaba abisabwe n'umwe mu baburanyi canke abisabwe n'ubutungane bwo nyene, nta ruhusha rundi arinda gusaba ko ubutungane n'urwego rwikwiye, n'urwego ubundi rwategezwa gutuma ko abantu batandukanye kugira ngo bashobore gutanga umuco ku madosiye aba ariko aratohozwa. Rero ico dusaba nuko ivyo bintu birakwiye guhagarara, biratera iceyi inzego z'igihugu, biratera iceyi urwego rw'umukuru w'igihugu. Tukibaza haba ku rwego rw'umukuru w'igihugu canke urwego rw'ubutungane, barakwiye kwikubita agashi iyo dosiye bakayitohoza, abagira icaha koko bagahanwa, nayo abera bakidegemvya, maze hagafatwa n'ingingo zibereye zo gukingira amatungo y'igihugu no kutabandanya bahonyanga amategeko, tutibagiye kwirinda gukoresha urwego rw'ubutungane nk'igikoresho gikoreshwa mu guhana abo badashaka, bikozwe na bamwe mu bantu bigira yuko bari hejuru y'amategeko mu nzego z'Uburundi.